Matapos mapugulan tulos kan mga otoridad ang kaso nin African swine fever sa Barangay Carolina, pigahaman na sanakan City Veterinary Office ang rekisitos tangani maideklara na liwat ang naga bilang pink zone hali sa red zone kan Bureau of Animal Industry kan Department of Agriculture. May report si Joel Sulina. Alat na sanakan City Veterinary Office ang reclassification hali sa pagiging red zone pasiring sa pagiging buffer zone o pink zone kang Naga City sa ISF. Makalis na makontain tulos kang mga otoridad ang naging kaso kay ni sa Barangay Carolina. Sigun kay Dr. Johannes Michael Sales, head kang City Veterinary Office, pina-finalize na nila mga requirements magpuon sa negative blood test, kumpletong surveillance sa sinistriktong pagpapasunod kang biosecurity protocols na sa indang isusumiter sa DA Bureau of Animal Industry para man maaprubahan ang pag-reclassify kang Naga City hali sa red zone, pasiring sa pink zone o no active cases. Ang opisina nasa point na finalize itong mga necessary documents na approve kang Bureau of Animal Industry itong reinstatement kang Naga City from infected zone to buffer zone. So, ibig sabihin, na-control kasi paglaganap kang ASF o dahil marikas sa tuyang aksyon base duman sa inot na aldaw na na-detect si Helang. Sinabi ni Dr. Sales, resulta ini kang naging marikas na pag-aksyon kan sa indang opisina. Katuwang ang mga stakeholders maging ka mga hog farmers sa syudad. Alagad daiman tulos makakahali sa red zone ng Naga City sa ISF. Obo ang Bureau of Animal Industry ang ma-issue kang certification asin madeklara sa pagiging buffer zone o pink zone kang Naga City. Dugang panisales, uli kang pag-contain tulos sa ground zero dahil na naglakop pa ang ASF. August 17, pighali na ang animal checkpoints sa mga entry and exit area sa nasambitan ng lugar. Sa ngunyan, red zone pa kita. So, ang makaka-declare po kaya si Bureau of Animal Industry. So, Pero nag-contain ka talaga duman sa area lang. Dahil na naglako. Ito ano to? Ito mga pinuntat na mga checkpoint. Yan pa ito. Actually, kan August 17 pa siya na dismantle. Kasi puunduman sa 1 kilometer radius, base ka nagluwas si mga result, negative man. Ibig sabihin ka ito, na-control ta si paglaganap. Kampit sa 18 man po, nagkandak ang samong opisina ng citywide blood sampling sa mga piggeries, sa mga agricultural barangay in Sanaga. So, 49 samples in total si tigwa kang opisina. So, tig-submit nito kang August 19 and base sa information from the laboratory, natapos itong testing kang August 20, negative man gabos. Pero, mas maray manggiraray na may pangangaputan kitang official result. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Nagangunyan. Ika, ako, kita, ang Naga. Ang tabayan, ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos Mabalos.